Tembile, Tembile nai, Tembile nai, Tembile Yesu. Mwana wa Xikwembu tshika Hi, I'm Michelle. I'm the CEO of Elephants Alive, and together with Ronnie and Joel and Tamiko, we run this amazing program called the Ndlovu Gogo program, which means elephant grandmothers. And the whole spirit behind the program is to take the grandmothers as the pillars of society and go and show them and introduce them to some elephants that we've been studying for years, so that the wise can meet the wise, and so that the grandmothers can tell stories to their grandchildren enriched with elephants, and in that way further the conservation message. So just like in elephant society, the older grandmothers are the leaders of society. We feel that these gogos in the community are critical for conservation, and if you get the gogos excited about conservation, then you get second and third generation children hearing that message, which is critical. A ku ri kahle, le siku ra kahle lerinene, hi hlayisekile, hi fambile, hi ti vonile na tindlopfu. A swi tsakisa swinene, hi vone leswinene vhele ku tlula makun'wana se khale hi fambisa sweswi, ni swakudya hi nyikiwa futhi a yi a fence ni ku khomiwa kahle, a ku tsakisa vanhu va koho va ku amukela i trip leyinene leyi hi kumaka, a nge yi rivali nje Christmas leyi kahle. Namuntlha ni dyondze swa ku tala, a hi ra ku sungula ni ta ni ta vona tindlopfu, but siku ra namuntlha ri hambane na masiku laman'wana, hi ku leswi ndzi swi dyondzeke namuntlha, ni dyondze tindlopfu ta ku hambanahambana, va look alike, va tin'wana na tin'wana tindlopfu na va Hercules, se na va ti tele leti va nga yi dyondzisa tona. Namuntlha hi khensa leswi Elephant Alive swi nga hi endla swona. Mina hi ku yimela vakhegula hinkwavo laha ni nga ta na vona, ndzi ri Elephant Alive na n'wina hinkwenu mi organizaka swilo leswi, Xikwembu a xi mi engetele vutivi, xi ta xi mi engetela more grace upon your life, more wisdom, leswaku tiko leri ra hina South Africa ta kota ku hanya hikwalaho ka n'wina. Inkomu.